Бюджетон проекты фӕдыл ӕхца 2014-2025 азты куыд хардз кӕндзысты, ууыл дзырдтой сӕрмагонд къамисы ӕмбырды, амыдта йӕ хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Финансты министр Исахъты Оледжы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъалонты ӕмӕ ӕнӕхъалон ӕфтиӕгты бӕрц иннӕ аз гӕнӕн ис ӕмӕ 14 миллиардӕй фӕфылдӕр уа. Хӕрдзтӕ та байуардзысты президенты ӕмӕ нӕ бӕстӕйы хицауады уынаффӕтӕм гӕсгӕ арӕзт мадзӕлттыл республикӕйы фӕрӕзтӕ хынцгӕйӕ. Ныхас цӕуы, нӕ регион йӕхимӕ цы хӕстӕ райста, уыдон баххӕст кӕныныл. 2002 ӕртыккӕгӕм финансон азмӕ профилон министр хъуыдымӕ гӕсгӕ нырма ивддзинӕдтӕ бахӕсдзысты. Уӕлӕмхасӕн ӕфтиӕгтӕй фӕнд кӕнынц ахсджиагдӕр фарстатӕ иуварс кӕнын. Премьер бабар кодта цыбыр рӕстӕгмӕ районтимӕ куыст банывыл кӕнын бюджеттӕ сфидар кӕныны фӕдыл. Ӕргом здӕхт цӕудзӕн социалон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадмӕ, нацпроекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕты уавӕрмӕ дӕр.